Ya, malam minggu mancing Mas kita, Bro. boy. Hari ini malam minggu tuh nggak ada kata-kata cinta, yang ada katanya mancing. Ini spot-spot yang sangat jos. Nggak ada kata-kata apel. Intinya sekarang hiburannya aja mancing ya bro. Doain dapat yang gede-gede bro. Oke bro. Salam satu joran. Ya jangan lupa ya di like, komen, dan share. Oke. Dan subscribe-nya tentunya. Oke, kita langsung aja ke videonya. Lanjut. Kata ini. Kan. Mana ya? Cilik itu.
Arek gagal. Raket kurang rene. Hah? Heeh. Gede apa, Mas? Gede. Yang paling cilik Banget. Gagal setrek. itu pancingin di
video. Sepi bro, awalan doang tadi bro. Kayaknya udah mingguan. Ikannya lagi kencan. Cilok tuh kapan-kapan. Ano? Tingin kan yang sore ini ya. Bukti pot mana nih? Jalur. Wah, malam mingguan. Ini dapat rem. Hah? Ikan aja malam mingguan bro. Kok aku malah dikali bro. Nasib jomblo ya kayak gini bro. Setrek ya mancing, orang setrek ya mancing, mau jenenge hobi mancing. Hobi ki larang regane bro. Di wong lek sing ngomongi wong tukang mancing, kowe ora tau entuk manggah mancing kowe. Ora usah digubris, jenenge hobi. Kalau kirane entuk babon gede no, enggak aku. Tapuk siji-siji lambene. Aduh, sepi. Iya anak Dimas. Cilik. Celipannya belum bedok ora. Belum. Kira rada ngedoh kowe. Enak. Menungsane yang mlayune ning bongkoran.
Biar gak enak banget ya mancingnya. Angel. Oke bro, videonya cukup sampai di sini aja ya bro ya. Soalnya udah larut malam ini. Hari ini zong. Ikannya pada malam mingguan. Pada nggak mau makan bro. Pamit. Udah sekian dan terima kasih. Ikuti terus kelanjutannya video saya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Oke bro, yang hobi mancing jangan putus semangat, oke?